Lagi sih. Enggak. Enak enggak itu? Enak enggak? Enak. Mami nggak dibagi? Enggak. Itu tidak. Ntar pilek. Kalau Raisa nggak pilek itu? Enggak. Enggak. Mami pengen tahu. Enggak. Emang nggak boleh? Enggak boleh. Emang kenapa? Tuh nangis. Kita nangis. Siapa yang nangis? Mama. Mama. Iya, Mama nggak dibagi coklatnya. Enggak enak. Enak nggak itu coklatnya? Dari siapa? Mama pakai. Mama pakai. Bilang apa kamu? Kasih. Makasih. Gitu doang. Enak nggak coklatnya? Rasa coklat. Rasa coklat. Kirain rasa tai. Ketawa. Mami nggak dibagi. Enggak. Emang apa? Kita nangis. Entah nangis. Batuk kali. Batuk. Mama mau HP. Mau HP. Udah makan dulu itunya, ntar mandi lodok HP-nya. Kok makannya begitu? Kenapa emang? Emang kenapa? Takut lesipnya habis. Kacangnya Ada kacangnya. Enak nggak? enak. Enak. Dede nggak dibagi? Dede nggak dibagi? Repina nggak dibagi? Enggak. Lah, Enggak pilek. ntar pilek. Ayo itu. Oh, haci gitu. Tuh. Kamu kan udah mandi. Kenapa makan coklat lagi? Enggak lele tuh. Enggak. Enggak lele. Enggak leleh. Buka bajunya. Masak. Aduh. Oh, itu baju Esa. Kotoran. Kena kotolan. Kena kotolan. Cekan mah. Oh, becekan. Becekan di mana? Luar. Di luar. Raisa anak siapa sih? Nyai. Nyai siapa? Nyai aja. Nyai Adel. Oh, kok orang-orang pada nanya itu anak siapa? Nggak percaya itu anak Nyai Adel? Emang kenapa? Mamanya jelek ya? Mami jelek apa cantik? Enggak. Apa? Enggak. Cantik. Kata orang jelek. Oke. Lap mulutnya. Lele. Apanya leleh? Ini ya takut. Lisipnya hilang. Kan kamu elap.